ride. And yeah, keep safe and enjoy lang natin ang ganda ng lugar natin. Diyos mabalos. Looking up at you, I still remember falling for you. Spare me February if I'm barely holding on. The turn of every season has my heart a timid one. Darling, oh, you see, I've never felt this way before. Darling, oh, darling, oh, darling, oh. Darling, oh, darling, oh, Sometimes you get something good and you don't know. May dalawa kaming anak, bago hindi pa kami kasal. Kumbaga, naisip namin na mas maganda yung kasal kami sa Panginoon kasi may anak na kami eh. Kaya, yun, nag-decide kami na magpakasal at saka nalaman namin na may libre palang kasal dito sa simbahan, si Mayor. Grinab na namin yung opportunity. Go, look at us now. Ngunyan, kamo na mga ikakasal, kamo magiging legal asin banal sa mata nin Dios, sa mata nin simbahan, asin sa nin banwaan. Tungkol pa rin sagad, nagkadiretso man ang among mga plano sa pagpapakasal. Napag-ibahan namon, nabendisyonan man giraray kang mahal na Diyos. Look at us now. Oh, look at us now. Look at us now. Di, ngunyan na ikakasal na kita, mas papadangaton ta ka. Thankful pa rin tayo. At ito na. Sa Aurelio Junior, inaako mo si Mylene na uya digdi ngunyan na maging tunay mong agom sosog sa pinagboboot kan banal na simbahan, ina niyato? Opo, inaako. This is our gift to these couples, not to superimpose katong kabunga, but to give highlight to the importance of marriage in the society as the main foundation of our society. The family is the basic unit of the society, and we have to remember also that we are doing this to glorify na the Almighty Creator for giving these blessings. Pinapasalamatan din po namin si Mayor para po sa event na ito. Kasi po, kung hindi po dahil sa kanya, hindi po kami makapagpakasal. At kasi malaking ano po to na libre na gano'n na. Stronger than we. siising na mayong kapinonan asin mayong kataposan. Pagpapagiromdom sa inyong duwa na an saindong kadahilanan kung bakit kamo mapakasal, in huli ta nagkakami nin pag-aamor. So always be ready to teach your children how to forgive and how to love. Jeneline, inaako mo si Jason na uyod mo niyan na maging tunay mong agom sa pinagbubuot kan banal na simbahan, ina niya to? Opo, inaako ko po. Mayor Gerald Peña po, nagpapasalamat po kami sa binigay niyo pong Napakagandang binigay niyo opportunity itong kasal na to. Again, congratulations po to all the newlyweds of Kasalang Bayan 2024 in San Jose Partido. May you have a fruitful and more abundant life. May God bless you. May God guide you on all your journey as a married couple. God bless you. We're in this thing together. Sa liwat po, nangangapodan po giraray kami digdi sa San Jose Partido na makisumaro, makiselebrar sa pangtulo tapong taon, poon kan ini, iminukna ta giraray ang Harana Festival 2025. Imbitado mi po kamo sa February 21 and 22. Yaon po, mahihiling ta po ang manlaen-laen na mga talento sa pagkanta, pag-compose ng mga musika, asin iba pang mga aktibidades na minapahiling kan mayaman na kultura asin istorya kan banwaan na San Jose Partido. Sa February 22 po, magkakaigwa po kita kan programa na mahihiling ta po ang gabos na talento kan Partido asin ang satuyang espesyal na bisita hali sa Metro Manila, ang Silent Sanctuary. Makisumaro kita asin mamati ta ang tunay na esensya kan pagkamoot digdi sa satong banwaan sa San Jose Partido. Madya na kamo pagselebrar sa Harana Festival 2025. Ibanhan mo ako, ibanhan mo ako sa San Jose Partido. Mapasyal na kita, mahiling na kita kan pyesta kan Harana. Ibanhan mo ako, maduman na kita. Kung sain pirming maogma. Sa liwat po, nangangapodan po giraray kami digdi sa San Jose Partido na makisumaro, makiselebrar sa pangtulo ta pong taon, poon kan ini, iminukna ta giraray ang Harana Festival 2025. Imbitado mi po kamo sa February 21 and 22. Yaon po, mahihiling ta po ang manlaen-laen na mga talento sa pagkanta, pag-compose nin mga musika, asin iba pang mga aktibidades na minapahiling kan mayaman na kultura asin istorya kan banwaan na San Jose Partido. Sa February 22 po, magkakaigwa po kita kan programa na mahihiling ta po ang gabos na talento kan Partido asin ang satuyang espesyal na bisita hali sa Metro Manila, ang Silent Sanctuary. Makisumaro kita asin mamati ta ang tunay na esensya kan pagkamoot digdi sa satong banwaan sa San Jose Partido. Madya na kamo pagselebrar sa Harana Festival 2025. Dudumanan na kita, sarong banwaan sa Partido. Iba-ibang kulay kan banderetas, manlaen-laen an mga aktibidad. Padagos an kasiributan sa ngunyan, paghanda sa maabot na pagharana. Ibanhan mo ako, ibanhan mo ako sa San Jose Partido. Mapasyal na kita, mahiling na kita kan pyesta kan harana. Ibanhan mo ako, maduman na kita. Kung sain pirming maogma. Yaon na, nagtiripon na sa plaza. Handa nang magpoon programa kan taon. Digdi na makisabay sa pagkanta. Maumayo ang primerong rasyon. Makisayaw, makikanta sa gabos. Dai pwede ang supog-supog. Ibanhan mo ako, ibanhan mo ako sa San Jose Partido. Mapasyal na kita, mahiling na kita kan pyesta kan harana. Ibanhan mo ako, maduman na kita. Kung sain pirming maogma. Sarong taon, sarong beses kong mag-abot. Dai ta na ini palampason. Madya na, mag-ugma na kita. May higos, mabubuot asin magagayon sa lugar kan San Jose, dai mo na hahanapon. Mga tawong singgayon, arog kang mga tan-awon, magpasyar sa lugar na mayo kang iisipon. Pusong taga San Jose, igwang respeto sa kapwa. Makusog ang pagtubod sa Diyos na mapinadaba. O mga talentado sa anoman na larangan, nagtatarabangan sa oras nin kasakitan. Mana kamo gabos dawa taga sain ka pa, dinadayo mga tao, siguradong maugma. Harana saka pyesta, dai mawawara. Sabay-tabay sa budget, o mababasog ka pa. Dakulon istorya na magagayon, kaya kita natipon. Talaga na maugmahon, makulor, magayonon. Marina, mag-iba, asin mag-ugma sa paagi kan harana, makusog na ikuraw. Sararo liwat kita. Yeah! Ibanhan mo ako, ibanhan mo ako. ko sa San Jose Partido. Mapasyal na kita, mahiling na kita, kan pyesta kan harana. Ibanhan mo ako, ibanhan mo ako sa San Jose Partido. Mapasyal na kita, mahiling na kita, kan pyesta kan harana. Ibanhan mo ako, ibanhan mo ako sa San Jose Partido. Mapasyal na kita, mahiling na kita, kan pyesta kan harana. Ibanhan mo ako, maduman na kita. Kung sain pirming maugma. Ibanhan mo ako. For those of you who've never seen the greatest the world has ever revealed, I'd like to introduce myself. Let's go! I'm out here making them mad, 'cause I got it, got it. Too good at being too bad, 'cause I got it, got it. Stop reaching and being sad, 'cause I got it, got it. I just got it, got it, yeah. I just got it, got it. Whoa, can I get a minute, can I get a second to introduce myself? Whoa, y'all too stuck like Velcro. Will I fall back? Hell no, it's how they made me. Yeah, drive 'em crazy, got it, baby, not a maybe. Wait, my ego was bigger than that. I forget it, I figured they slack. Was up on a mission to get it all back. Look at the facts, look how far they came. I can't never go back. I mean that, I know y'all seen that. If not, watch screen back. Get that picture, man, that perfect picture. Seconds, I need that. I told you I'm too real. Man, that's how I feel. I swear that's how I feel. Like my heart was made of steel. Me, I'm too real. Y'all need to kneel. Yeah, that's how I feel. Like a king that's on the rail. Whoa, I'm the one that got the swag. I'm the one that got 'em sad. I don't do this here to brag. I just got it, got it. I'm the reason why you mad. I'm the reason why they last. I ain't even tryna brag. I just got it, got it. I said, "Please don't call my phone. You should just leave me alone. I did this here all alone. I just got it, got it." I just showed 'em how to act. Put my zone up on the map. Keep it real and that's a fact. I just got it, got it. I'm too real. Man, that's how I feel. I swear that's how I feel. Like my heart was made of steel. Me, I'm too real. Y'all need to kneel. Yeah, that's how I feel. Like a king that's on the rail. I told ya. I'm out here making them mad, 'cause I got it, got it. Too good at being too bad, 'cause I got it, got it. Stop reaching and being sad, 'cause I got it, got it. I just got it, got it, yeah. I just got it, got it. Kaya, solid na solid yung biyahe. Feel lang. Yeah, yes, sir. Oh, I've been gone. Oh, I've been gone. Oh, I've been gone. Oh, I've been gone. Oh, I've been Experience. Uulitin. Ulit pa, ulit pa. Palakpakan po dyan. Yeah! Thank you, thank you, thank you. Boss, good luck. Good night, matutulog. Good night, sir. Sige po. Wala na pong tulugan. Anggot mama na, anggot mama na. The main purpose of which is bako lang mag-enjoy kami sa pagmumotor mi, kundi i-showcase mi po sa bilog na Camarines Sur ang mga potential na destination sa banwaan ning San Jose, being it as a heritage site. So, dai mi yan magigibo ning sa simpleng advertisement lang, pero ini kayang ginigibo ta, real experience, nahiling mo talaga, time and motion, nafi-feel mo ano so experience kan mga tao. Lalong-lalo po na mga participants sa digdi, mga amigo ta, mga hali man sa ibang lugar. Roughly, we are 300 here, contingents. So those 300 people will tell their families, their friends na so experience ninda about what happened in Motorally de San Jose. So I think it's the best tool to advertise and promote our own town. Ginawa to ni Mayor Gerald Peña because of leadership and our principle, three principle, leadership, friendship, and service. Ano, maganda siya kasi ibang-iba siya kumpara sa ibang endurance. Sana mas gumanda pa yung panahon para mas ma-appreciate namin yung lugar ng San Jose. And sa Padit. Hoping na next year meron pa! Thank you, Mayor! Tumanan na kita. Marina may dudumanan na kita. Agdahana ang barkada. Marina may dudumanan na kita. Sarong banwaan sa partido. Iba-ibang kulay kan banderetas, manlaen-laen an mga aktibidad. Padagos an kasiributan sa ngunyan, paghanda sa maabot na pagharana. Ibanhan mo ako, ibanhan mo ako sa San Jose Massino. Mapasyal na kita, mahiling na kita kan pyesta kan harana. Ibanhan mo ako, maduman na kita. Kung sain pirming maugma. Yaon na, nagtiripon na sa plaza. Handa nang magpoon programa kan taon. Digdi na makisabay sa pagkanta. Maugmayon ang primerong rason. Makisayaw, makikanta sa gabos. Dai pwede ang supog-supog. Ibanhan mo ako, ibanhan mo ako sa San Jose Massino. Mapasyal na kita, mahiling na kita kan pyesta kan harana. Ibanhan mo ako, maduman na kita. Kung sain pirming maugma. Sarong taon, sarong beses kong mag-abot. Dai ta na ini palampason. Madya na, mag-ugma na kita. May higos, mabubuot asin magagayon sa lugar kan San Jose, dai mo na hahanapon. Mga tawong singgayon, arog kang mga tan-awon. Magpasyar sa lugar na mayo kang iisipon. Pusong taga San Jose, igwang respeto sa kapwa. Makusog ang pagtubod sa Diyos na mapinadaba. O mga talentado sa anoman na larangan, nagtatarabangan sa oras nin kasakitan. Manaka mo gabos dawa, taga sain ka pa. Dinadayo mga tao, siguradong maugma. Harana saka pyesta, dai mawawara. Sabay-tabay sa Batcheto, mababasog ka pa. Dakulon istorya na magagayon, kaya kita natipon. Talaga na maugmahon, makulor, magayonon. Marina mag-iba, asin mag-ugma sa paagi kan harana, makusog na ikuraw. Sararo liwat kita. Yeah! Ibanhan mo ako, ibanhan mo ako sa San Jose Partido. Mapasyal na kita, mahiling na kita kan pyesta kan harana. Ibanhan mo ako, ibanhan mo ako sa San Jose Partido. Mapasyal na kita, mahiling na kita kan pyesta kan harana. Ibanhan mo ako, ibanhan mo ako sa San Jose. Iniimbitahan po namin kayo para sa isang gabi na puno ng musika at pag-ibig sa Harana Festival ngayong Feb 22 na po yan, 2025, sa San Jose, Partido, Camarines Sur. See you guys. Let's go, let's go! Inaayos ko ang iyong isipan, ngunit hindi ka nakikinig. Sa liwat po, nangangapodan po giraray kami digdi sa San Jose Partido na makisumaro, makiselebrar sa pangtulo tapong taon, poon kan ini, iminukna ta giraray ang Harana Festival 2025. Imbitado mi po kamo sa February 21 and 22. Yaon po, mahihiling ta po ang manlaen-laen na mga talento sa pagkanta, pag-compose nin mga musika, asin iba pang mga aktibidades na minapahiling kan mayaman na kultura asin istorya kan banwaan na San Jose Partido. Sa February 22 po, magkakaigwa po kita kan programa na mahihiling ta po ang gabos na talento kan Partido asin ang satuyang espesyal na bisita hali sa Metro Manila, ang Silent Sanctuary. Makisumaro kita asin mamati ta ang tunay na esensya kan pagkamoot digdi sa satong banwaan sa San Jose Partido. Madya na kamo pagselebrar sa Harana Festival 2025. Ibanhan mo ako, ibanhan mo ako sa San Jose Partido. Mapasyal na kita, mahiling na kita kan pyesta kan Harana. Ibanhan mo ako, maduman na kita. Kung sain pirming maugma. Magdahan na ang barkada. Marina, may dudumanan na kita. Sarong banwaan sa Partido. Iba-ibang kulay kan banderetas, manlaen-laen an mga aktibidad. Padagos an kasiributan sa ngunyan, paghanda sa maabot na pagharana. Ibanhan mo ako, ibanhan mo ako sa San Jose Partido. Mapasyal na kita, mahiling na kita kan pyesta kan harana. Ibanhan mo ako, maduman na kita. Kung sain pirming maugma. Yaon na, nagtiripon na sa plaza. Handa nang magpoon programa kan taon. Digdi na makisabay sa pagkanta. Maugmayo ang primerong rason. Makisayaw, makikanta sa gabos. Dai pwede ang supog-supog. Ibanhan mo ako, ibanhan mo ako sa San Jose Partido. Mapasyal na kita, mahiling na kita kan pyesta kan harana. Ibanhan mo ako, maduman na kita. Kung sain pirming maugma. Sarong taon, sarong beses kong mag-abot. Dai ta na ini palampason. Madya na, mag-ugma na kita. May higos, mabubuot asin magagayon sa lugar kang San Jose, dai mo na hanapon. Mga tawong singgayon, arog kang mga tan-awon. Magpasyar sa lugar na mayo kang iisipon. Pusong taga San Jose, igwang respeto sa kapwa. Makusog ang pagtubod sa Diyos na mapinadaba. O mga talentado sa anoman na larangan, nagtatarabangan sa oras nin kasakitan. Manakamo gabos dawa, taga sain ka pa. Dinadayo mga tao, siguradong maugma. Harana saka pyesta, dai mawawara. Sabay-tabay sa budget, o mababasog ka pa. Dakulon istorya na magagayon, kaya kita natipon. Talaga na maugmahon, makulor, magayonon. Marina mag-iba, asin mag-ugma sa paagi kang harana, makusog na ikuraw. Sararo liwat kita. Yeah! Ibanhan mo ako, ibanhan mo ako sa San Jose Partido. Mapasyal na kita, mahiling na kita kan pyesta kan harana. Ibanhan mo ako, ibanhan mo ako sa San Jose Partido. Mapasyal na kita, mahiling na kita kan pyesta kan harana. Ibanhan mo ako, ibanhan mo ako sa San Jose Partido. Sa liwat po, nangangapodan po giraray kami digdi sa San Jose Partido na makisumaro, makiselebrar sa pangtulo ta pong taon. Poon kan ini, iminukna ta giraray ang Harana Festival 2025. Imbitado mi po kamo sa February 21 and 22. Yaon po, mahihiling ta po ang manlaen-laen na mga talento sa pagkanta, pag-compose nin mga musika, asin iba pang mga aktibidades na minapahiling kan mayaman na kultura asin istorya kan banwaan na San Jose Partido. Sa February 22 po, magkakaigwa po kita kan programa na mahihiling ta po ang gabos na talento kan Partido asin ang satuyang espesyal na bisita hali sa Metro Manila, ang Silent Sanctuary. Makisumaro kita asin mamati ta ang tunay na esensya kan pagkamoot digdi sa satong banwaan sa San Jose Partido. Madya na kamo pagselebrar sa Harana Festival 2025. Ibanhan mo ako, ibanhan mo ako sa San Jose Partido. Mapasyal na kita, mahiling na kita kan pyesta kan Harana. Ibanhan mo ako, maduman na kita. Kung sain pirming maugma. lugar kan San Jose, dai mo na hahanapon. Mga tawong singgayon, arog kang mga tan-awon. Magpasyar sa lugar na mayo kang iisipon. Sutag San Jose, igwang respeto sa kapwa. Makusog ang pagtubod sa Diyos na mapinadaba. O mga talentado sa anoman na larangan. Nagtatarabangan sa oras ng kasakitan. Manakaw, gabos daw at taga sa Lugar ng na maugnaw. Magpasya, mahiling na kita. Madya na makiugma sa Harana Festival 2025. Duwang banggi nin selebrasyon na pano-pano nin kaugmahan asin pagkamoot. Lang po yan sa San Jose Partido. Manlain-lain na pagkakan, manlain-lain na inomon, gabos yan pwedeng aprobetsaran sa Bangketo de San Jose. Mas maugma, mas makolor na tiripon asin selebrasyon. Madya na sa San Jose Partido. Tara sa Bangketo. Basta taga-Partido, talentado. Presentasyon nin talento sa musika. Yan ang satuyang aabangan atyan sa San Jose Sports Complex para sa Bicol Songwriting asin Regional Choral Competition. Siguradong dai pwedeng palampason an mga performances kan SJP, Serenata, asin Hero Astride. Isso é um pouco de samba brasileiro. Diyos marahay na banggi, San Jose Partido. Ako po si Harry, ang saro sa mga hosts na makaiba nindo ngunyan na pagkabanggi sa pagselebrar ta nin maogma, makolor na kultura asin tradisyon kan San Jose Partido. Mabuhay San Jose Partido! Ako po si Jaina Concina. Liwat na naman po kita mag-iribanan sa pagselebrar ta kan Bulan ning mga Puso. Ini ang okasyon na pano-pano nin musika, pagkamoot asin talento. Tatak San Jose, Tatak Harana Festival. Ibahan nindo po kami, ini ang San Jose Partido Harana Festival 2025. Sa inot na banggi kan satuyang selebrasyon, mag-iribanan po kita para mahiling an mga makukulor na floats kan kada barangay na nagrerepresentar kan mayaman na kultura, tugtog asin musika kan satuyang padabang banwaan. Ano pang hinahalat ta? Satuya nang punan an satuyang program sa Float Parade Competition with a special performance, ladies and gentlemen, from Street Dance Performers. May higos, mabubuot asin magagayon sa lugar kung San Jose dai mo na hanapon. Mga tawong singgayon, arog kan mga tan-awon. Magpasyar sa lugar na mayo ang iisipon. Sa taga San Jose, igwang respeto sa kapwa. Makusog ang pagtubod sa Diyos na mapinadaba. O mga talentado sa anoman na larangan, nagtatarabangan sa oras ng kasakitan. Manakaw, gabos daw at taga sain ka pa. Dinadayo mga tao, sigurado maugma. Harana saka pyesta, dai mawawara. Sabay-tabay sa budget, o mababasog ka pa. Dakulong istorya na magagayon, kaya kita natipon. Talaga na maugmahon, makulor, magayonon. Marhay na mag-iba, asin mag-ugma sa paagi kan harana, makosog na igkurahaw. Sararo liwat kita. Yeah! Sa San Jose Partido, mapasyal na kita, mahiling na kita, kan pyesta kan harana. Ibanhan mo Dai ko talaga ipapadaog ang talento kan mga taga San Jose Partido. Oras na para mahiling an obra kan manlaen-laen kan mga barangay sa San Jose Partido. Ini an Float Parade Competition! An mga floats na mahihiling ta ngunyan na banggi sa pagselebrar ta kan Harana Festival 2025 na may temang Pamana kan Kultura, Musika kan Tradisyon, Pagkamoot sa Kapalibutan Padanayon, na iyo an saro sa mga basehan kan mga judges. Oras na para bistohon sinda. Our first judge is a dedicated educator. She earned her bachelor's in elementary education from Partido State University and a master's in education, major in administration and supervision from University of Northeastern Philippines. Ladies and gentlemen, let us all welcome Miss Jeneline B. Del Castillo. Our next judge is dedicated educator and cultural advocate. He holds a degree of elementary education from Partido State University and a master's in education from the University of Northeastern Philippines. Ladies and gentlemen, Mr. Jason T. Carulla. Our third and final judge is an award-winning researcher and faculty member at Central Bicol State University of Agriculture. She has authored notable works, including Usipon sa Tulong Taramon and Tagubhang, published by the NCCA. She is also the visionary behind the Pokot Festival and Sipocot, Camarines Sur. Our third judge, ladies and gentlemen, Miss Lourdes Lubes Nieva. Ngunyan pa sana po, gusto ko nang pasalamatan an satuyang mga judges para sa pag-ako kan satuyang imbitasyon asin maging parte kan makolor tang selebrasyon. Diyos mabalos po sa satuyang mga judges, sisay daw ang manggagana nin best float ngunyan na taon. Saro talaga ini sa mga nilu-look forward ko, ta digdi ta mahihiling an mga creativity kan mga barangay na nagpartisipar. I am pretty sure na siring kan nakaaging taon, talagang pinaghandaan ini. Sabay-sabay ta yan maaramon, aban-aban lang. Tama ka diyan, Kagawad Haina. Kaya dai ta na pagparahaluyon pa. Pormal ta nang punan an hinahalat kan gabos. Ini an Float Parade Competition. May tolong barangay ang nagtarabang para mapagayon asin maipresentar ang float. Yes po, opo. Tolong barangay ang nag-team up para sa competition na ini. Ini ang satuyang criteria for judging. Craftsmanship, 25%. Theme adherence, 25%. Safety, 25%. Overall impact, 25% with a total score of 100%. Excited na ba ang gabos? Yehey! Oras na para ubagan an saindang obra. Float number 1, Barangay Bonglon, Tanlog, Tagas. An harana, sarong tradisyonal na porma nin pag-ilusyon sa Pilipinas, kun saen an mga lalaki nagpapamigpit kan saindang mga sadiri asin pagkakalapit sa mga babae sa paagi nin pagkanta sa irarom kan saiyang bintana asin pamilya. Ini dakop na paggibo sa lumang Pilipinas na may sarong set nin mga protocol, sarong kodigo nin pagkawit, asin sarong partikular na Tagalog, mantang ini nag-aagi sa mahangin tropikal na banggi. Salamat po, Barangay Ponglon, Danlog, Capas. Living. Thank you very much for gracing our event tonight, Municipal Councilor Pauline Tao. Municipal Councilor Awe Chavez. Municipal Councilor Audi Concina. Of course, ang satuyang padabang mayor, Mayor Gerald B. Peña. And yes, DJ Harry, let me just take this opportunity na personal na pasalamatan ang satuyang alkalde na naging dahilan, instrumental para liwat na maipugna ang arog kaini na kolor asin kagayon na okasyon. Satuyo pong upakan, Mayor Gerald B. Peña. And syempre po, yaon din po ngunyan na pagkabanggi satuyang kaibahan ang saro po sa mga manibusong na municipal councilor kan San Jose Partido. Thank you very much, Kagawad Box Liga. Our float number 3, Barangay Del Carmen, Pugay and Tambangan. Sa giraray po, people of San Jose Partido, Barangay Del Carmen, Pugay and Tambangan. Thank you so much, Barangay Del Carmen, Pugay, and Tambangan. Mapadagos po kita sa sunod na float. Iyo ang Teles Santa Cruz, hatod sugo kan Barangay Telegrafo, Kinalansan asin Santa Cruz. Ang malikhaing obrang ito ay sumasalamin at sumisimbolo ng kaugnayan ng tradisyonal at modernong panahon na kung saan ipinapakita ang kahalagahan ng Harana Festival. Sa makabagong panahon, ang Harana Festival ay nakaukit pa rin dito ang pagpapahalaga ng mga San Josenian sa ating kultura, sining at tradisyon. Ang pagkakaisa ng bawat tao at pagtutulungan sa pagpapayaman ng ating tradisyon sa makabagong panahon ay naglalarawan sa bawat lapat ng musika, kaugalian at maging sa pananampalataya natin. Hindi lang sa ganda ng karosa maipapakita ang buhay ng Harana Festival, bagkus sa kung paano nabuo at kung sino ang nagbigay buhay nito sa pamamagitan ng estetikang anyo nito. Ang pagbubuklod-buklod ng tatlong barangay ay sumisimbolo ng pagkakaisa at pagpapanatiling positibong samahan na hudyat ng isang progresibo at makabagong panahon ngayon at sa susunod na henerasyon. Sa liwat, salamat po, Barangay Telegrafo, Kinalansan asin Santa Cruz. Up next, Barangay Minoro, Tolo and Sabang. Sa komunidad, ang kultura kong pinapahalagahan, sain man na parte kan kinaban, may pagkasararo, pagkaminurootan, asin pagkairintindihan. Siring sa Harana Festival, sarong kultura na nagtatao nin dakulang kaugmahan sa lambang San Joseño, orgulyo kan lambang namamanwaan. Thank you so much, Barangay Minoro, Dolo, and Sabang. Habang po sinahalat ang sunod na float, Sir Harry, liwat na pong pasalamatan ang lokal na gobyerno ng San Jose Partido sa pamumuno po ni Mayor Jerry P. Peña sa liwat na pagtana ng araw kaining makolor, kapagayunon na selebrasyon. Iyo ang Harana Festival 2025. Opo, at least ano po yung mga kaimanwa sa barangay, yung mga hiling sinda, araw kaining bulan ng February. I'm getting ahead of myself, pero nangingimbita po kami para sa atyan. Bako lang po ini ang show ta ngunyan, no? Sa atyan po, ugwa kami ng gagalawan sa loob ng cultural complex. And of course, partner, ang look forward ng gabos, iyo ang Banggi ning Harana, kung sain makakaiba na po ang espesyal na bisita hali sa Manila, iyo ang Silent Sanctuary. Sa aga po na banggi. Yung na banggi po, sa atyan po, ano lang, after kaning event na yun, duman po sa kita kan cultural complex, maghihiringan. Up next, Barangay San Juan, Camagong and Atyangaw. Okay, sorry po. Barangay Bagacay, Calalahan and Salogon. Sarong banggi sa higdaan. Ang sakuyang pagkamoot, tunay asin mayong halong utik. Alagad, tugotan mo daw na ako magtao ning sarong harana? Aber daw kaan? Na, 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 pagkamoot sa imo. Na, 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 ini totoong gayo. Na, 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 dawa ako sintonado. Burak para sa imo. Kasing gayon man burak na an, ngunyan na pagkabanggi. Sarong banggi sa higdaan, nakadangog ako, inoni ni sarong gamgam. Sa lupa ko, katurungan, bako kundi simong boses iyo palan. Malasin mo giliw ang saksi ng aking pagmamahal. Bituing nagniningning sa Thank you so much, Barangay Bagacay, Calalahan, and Salogon. Up next, float number 7, Barangay San Juan, Camagong and Atjangao. Naglangoy hali sa irarom, naglangoy hali sa irarom kan kadagatan kan Atjangao. Hali sa nagsasarayaw na paroy na bulawan kan Camagong, pasiring sa nagkaburunyog asin maogmang barangay kan San Juan. Diyos marhay na banggi, banwaan nin Diyos. Maogma ming ikagusto saindo ang pinagkasararong gibo kan manlaen-laen na kaisipan hali sa Barangay San Juan, Camagong asin Atjangao. Uyan na ang harana, an pamana kan satuyang ginikanan. Tinoonan kan kansyon ni Lolo asin Lola, pinagusto kan Mama asin Papa. Ngunyan yaon na sa makabagong panahon. Nasiring sa damulag na may maisog asin kusog kan pag-atubang sa anoman na problema kan buhay, basta kita magkasararo asin magkaminorootan. Siring man kan kahoy na pinupunan kan buhay, gabos kita may masarig na pagtubod sa Dios asin kultura. Ini sarong pangapodan na siring kan satuyang pamana, ini satong kultura na dapat tang pangatamanan. Dai ta pagtugotan na ini maribayan o malingawan, asin pagpahiling kan pagpadangat kan kapalibutan sa paagi kan pagresiklo kan satuyang basura. Pano na an pamana kun ini nasakop na kan makabagong teknolohiya? An pagkasararo siring kan musika, pinapagayon kan nagkasararong nota, tanganing an pamana kan kultura, musika kan tradisyon, pagkamoot sa kapalibutan satuyang padanayon. Alagad sa tahaw kan kauswagan, pano papangatamanan an pamana kan ginikanan? Sa giraray po, salamat, Barangay San Juan, Camagong and Atjangao. Pamana satuya na dapat padanayon, iyo ang kultura na poon pa kaitong panahon. Siring kan gayon kan satuyang banwaan, iyo man ang gayon kan satuyang kultura na napano asin makolor na selebrasyon arog ngunyan na pagkabanggi. Para sa maogma asin marahay na banwaan, satuyang iorgulyo ang Harana Festival! Thank you very much, Barangay San Antonio, Buklod asin Bahay. Coming right up, Barangay Mampiro, Catalutoan asin Tuminawog. Float number 6, coming from Barangay Mampiraw, Catalutoan and Tuminawog. This float is a representation of a Filipino tradition wherein a man serenades a girl that they love. This tradition is celebrated yearly at San Jose. Tonight, let's all welcome Mampiraw, Catalutoan and Tuminawog. Thank you very much once again, Barangay Mampiraw, Catalotongan, and Tuminawog. San Butchoy. San Butchoy. Barangay San Antonio, Bucod. Dakulang kaherasan para sa pagpreserbar kan kultura, tradisyon asin pagkamoot para sa mas magayon asin mas marahay na banwaan. San Jose, sa pagsubang nin panahon, sa probinsya nin Camarines Sur, sa pagbangon, saro sa heograpiya kan probinsya ang banwaan kan San Jose. Mamomoton, maheherakon, madisposisyon, asin magagalang pa. Ang banwaan nin San Jose, kayamanan kan partido, sagana sa yaman kan kadagatan, sa kapatagan, asin sa mina kan mineral. Mga tugang, nagdadangadang ang tolong burak kan banwaan. Barangay Manzana, Barangay Soledad, Barangay Kalawit, gabos ini nagkasararo, naging pusog asin pano nin pagkamoot. Binilog sa modernong tataramon na iyo ang Barangay Mansulwit. Sabay-sabay tang ikurahaw, pamana kan kultura, musika kan tradisyon, pagkamoot sa kapalibutan, padanayon. Satuya pong palakpakan ang Barangay Mansulwit, Barangay Manzana, Soledad asin Kalawit. Thank you so much, Barangay Manzana, Soledad, and Kalawit. Arin daw sa mga float na ini an magiging winner ngunyan na taon? Yan ang sabay sa kamo, banda-banda. Nagpupuon pa lang kita kan satuyang selebrasyon ngunyan na banggi. Dakul-dakul pa kitang inihandang na sorpresa. All for you people of San Jose, Partido. San Jose Cultural Complex para sa sunod na kompetisyon. Ini ang Harana Festival 2025.